monologue. Puisqu'on nous condamne au silence, et que d'écrire on nous défend, qu'on proscrit toute confidence entre la mère et son enfant, qu'un simple mot, je vis, je t'aime, est tenu pour intempestif, je parlerai comme à soi-même, parlant secret l'amour captif. Je coucherai sur cette feuille l'excès des mots dont on nous plaint, que l'oppresseur ou non le veuille, j'épancherai mon cœur trop plein. Qu'il nous ligote et nous bâillonne, d'autres chemins nous sont ouverts. La main pesant sur ma personne est impuissante sur mes vers. Sait-on le mal qui nous torture? Sont-ce leurs déprédations, leur cruauté contre nature, la faim et les privations? Nos champs, nos bois que l'on ravage, et nos foyers que l'on éteint, et les chômeurs en esclavage, déportés aux chantiers lointains. Sont-ce les vols et les rapines, dans les recoins de nos maisons, jusqu'au cuivre de nos cuisines, jusqu'aux brebis et leurs toisons? Est-ce l'Argus dont l'artifice tient l'innocent sous les verrous, l'exil, la mort dont leur justice frappe les meilleurs d'entre nous? Les mois dans l'attente d'un signe, d'un mot qu'on espère et qu'on craint, des péchés du front de nos lignes et qu'intercepte un mur d'airain. La trame machiavélique, ourdie insidieusement, qui nous prépare deux Belgiques, l'une au wallon, l'autre au flamand. Tout ce torrent de barbarie ne fait que déposer au cœur de l'insubmersible patrie, comme un vase, une rancœur, une incommensurable haine. Et notre deuil même, le deuil, s'il exaspère notre peine, ajoute encore à notre orgueil. Sous ces tourments, l'âme respire, toujours invulnérable, mais le mal de tous nos maux le pire, dont le pareil ne fut jamais, le mal engendrant la souffrance, qu'on ne dira jamais assez, c'est le regret, la souvenance, des jours bénis, des jours passés, jours d'incomparable fortune, de paix et de fraternité, où le forum et la tribune retentissaient en liberté, où, sur l'arcade, le quadrige que vers les champs élyséens, la main d'un jeune Dieu dirige, nous présageait d'heureux destins. La science habitait encore au sein des universités, que l'Allemagne déshonore en les ouvrant des ratés. Le flamand, qu'on la voit défendre, sous le couvert de son drapeau, n'est pas le fier lion de Flandre, c'est un loup fourré dans sa peau. Flore et Pomone et leurs compagnes, Cérès figuraient sur nos chars les richesses de nos campagnes, les vertus de nos campagnards. Et de leurs cornes d'abondance, ruisselait et pieds primeurs, tout ce qu'un seul heureux dispense, fécondé par nos laboureurs. Dans sa chaumière et dans son home, chacun était maître chez soi. L'ordre régnait dans le royaume, sous un prince gardien des lois. Prince épique, roi sans terre, paré pour l'immortalité. Quand tu promènes, solitaire, sur les grèves, ta majesté, que tu revis par la pensée, les jours où ton peuple insoumis, dans sa fortune insurpassée, ne connaissait pas d'ennemis, que le flot gonflé de bave déferle en grondant sous tes pas, au spectacle de nos épaves, ton cœur ne s'amollit-il pas? Non, impassible sous la houle, le promeneur silencieux, par-dessus le flot qu'il refoule, élève son regard aux cieux. Ainsi notre âme endolorie, mais qui jamais ne chancela, se tourne vers l'étoile épris. Libera nos Marie Stella.